selamat pagi Bu. Saya Valentina Girsang, apoteker yang bertanggung jawab di sini. Ada yang bisa saya bantu? Bu, saya butuh obat anti alergi lah. Soalnya tadi malam kan hujan. Jadi badan saya tuh gatal-gatal merah-merah. Terus kebanyakan minum es kan semalam. Jadi saya ada batuk berdahak gitu, Bu. Bisa ambilkan saya obat, Bu? Mohon maaf Ibu, sebelumnya sudah pernah konsumsi obat alergi? Udah sih, Bu, tapi saya lupa obat apa kemarin di resepkan dokter. Oh iya, sebentar ya Bu ya, saya ambilkan dulu obatnya ya. Iya Ibu, jadi di sini saya sarankan Ibu untuk obat alerginya mengkonsumsi cetirizin, dan untuk obat batuk berdahaknya ini untuk mengkonsumsi bisolfon. Nah, kalau untuk cetirizin ini sendiri Ibu nanti pakainya itu satu hari satu tablet. Kalau bisa nanti setelah makan malam ya Bu. Jadi ini nanti efeknya yang ditimbulkan itu adalah mengantuk. Mohon maaf Ibu, pekerjaannya apa sebelumnya? Ibu rumah tangga sih. Oh iya, nggak apa-apa Bu, nanti setelah minum ini biasanya nanti kalau efeknya mengantuk Ibu cuma perlu istirahat aja. Nah, kalau untuk bisolfonnya ini sendiri Ibu minumnya itu 3 kali sehari, 1 sendok makan, dan disimpannya ini kalau bisa nanti di suhu ruangan ya Bu, jangan di kulkas, jangan terpapar sinar matahari. Ini berapa ya, Bu, ya obatnya? Oh iya, ini obatnya ini sendiri Bu, harganya satu stripnya ini Rp5.000, yang ini Rp21.000. Nah, untuk Ibu sendiri saya sarankan ya Bu, nanti untuk kedepannya kalau sakitnya misalnya lebih dari 3 hari, silakan Ibu coba periksakan ke dokter. Nah, selain itu Ibu coba kurangi makanan atau minuman yang terlalu dingin dan terlalu berminyak. Setelah itu Ibu coba saya sarankan untuk mengkonsumsi teh hijau yang kaya akan antioksidan. Jadi pada umumnya teh hijau ini bisa membantu untuk mengurangi gejala alergi yang Ibu dapat. Ya. Kira kalau kayak gitu, berapa ya Bu harganya semua? Ya, totalnya Rp26.000 Ibu bisa bayar di kasir ya Bu. Makasih ya Bu ya. Iya Ibu, sama-sama.